buriani Tuhata, nanaing bongotata ma parminggota, taparade ma roha doho pikirata, marede mahita. Mar hite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Tung ise madongaku di aka banua gijang, jaladukon niho, dang adong di halomohon rohaku di tanoon. Nangpe merus sibuku doho rohaku, sai debatado partano batoan ni rohaku, jala perjabaraku saliling-liling na. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magopohu bahin hami silehol-lehommu, nadenggani, ujuro pasupasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasianganon, lehon di hami hapor siaon, asa dohot hami perjabar di sitianon, ni aka na porsea diho, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udul mama. Mared dehita. Thank you.
batangi homa patik ni debata, ima patik parjolo sahat tu patik pawapaton. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaomu jaladang jadi sumanomu manang aha nadi banua gijang doho nadi banua tongaon. Rodi nadi bagasa naik, nadi toruni tano, iyang tung gabi si sobawan manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonong guari debata, iyang gosoture dalanna, ay ona huhum na dusugut akka na marsineang di guarna. Patik pawapaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina ono mari mah diulah hamu nasa siulamu, alay anggo ari papituhoni, ari padadani Jahoba di Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mengebati hutam. Ay dina onom ari do ditoppa debata langit doho tano doho laut doho nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba. Ari paradian nai jala di parbadiai ima sahatna. Adong atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata lau mangulaon hobar tu pati nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon na hombar tu pati ming. Amen. Marede hita. Tatopoti madu sata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami paragogo naso hatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahato do hami tubu jaladang adong haprosyawan di bagasan rohanami sian. Saluhu do hami manibil sian akadalammu. Matsay godang do pangalusian nami di patikmu. Alay inguk mahamit adi Tuhan, ala nidenggan ni basam, do asin ni roham, say unang paingot-ingot akka dosa ni haporsoon nami, dohot pangalaysion nami, say ingok mahami hobar tu asin ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosa. Roma hamu tuau asa mangulut to dimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung sura rara dosa muna songon abi bunga dap botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede hita.
hata ni debata turpuk epistel di ari minggon na dienes sian Lukas biddu 20 sada ayat sada rodi ayat 4 tajahama marsika sore dungi mamereng ma ibana gabe di ida ma akana mora nama dabuhon silehon-lehonna tu bagasan poti parasian alai di ida ma buru-buru nama balu sada napogos nama dabuhon 2 rilis gabe di dok ibana ma situ tu do hatakon tu hamu gumudang do na di dabuhon ni nama balu napogosan sian saluhut nai Aisa sude nasida sian lobi nasida bedo istimuhon alai ia perempuanan sian pogosna ido di dabuhon sasude na pinopani ima sahatna martua do akka na tumangihon hatani debata jalan na opiapsa amen maredehita tidakko ma haporsiaw tai songon na hina tidakko ni dongata sa haporsiaon di sadok pertibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatudusan natu mo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhan ni si Maria nagabian siat todi porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na paun na bernit di pangumuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat dung na toru dung ditanom na mula mangolu diari arit teluhon na manai tu surgo lahundu tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo nasuhatu dosa ni di sima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halat na mangolu do namate au porsea itondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot di hasesani dosa dohot dia tai nama dok mulak mangulu dosa halat naung mate dohot di hangoluan nasora sudah amen kudul mamu tabegema ede puji-pujian ima parjolo kor lansia dihutunan non kor wilayah saplonom.
Tabegema titing namasa minggu ta sadarion. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu 24, Dung Trinitatis, 10 November 2024. Topik Minggu, Mangalehon nang hurangan. Sada, partangyangan wilayah. Jadwal partangyangan wilayah di Huriata di Bagasan Samenggon, Onma, Sada, hari Kamis 14 November 2024, keluarga Nyonya Simanjuntak, Rohani Boronainggolan, pukul 10 sia 30, alamat Jalan Poltangan Raya nomor 90B. 2. Kamis 14 November 2024, A. Nyonya Insinyur SPH Situmorang, Evelyn Herlina Borusinaga, B. Keluarga Dr. Muara Tagor Hasudungan Sibarani, Rosdiana Boruhuta Julu, C. Keluarga Henry Suryanto Hamonangan Simbolon SP, MSI, Dinar Boru Simanjuntak, Esos, pukul 10 sia 30, Perum Buri Bambu nomor 100, Kaflin 2, Jati Padang. Tolu, Kamis 14 November 2024, wilayah 10 Tolu, keluarga Sintua Dr. Andas Derman Sentambun, Lindawati, Boru Gurning, pukul 10 sia 30, Jalan Purwa Utama, Blok H, nomor 25, Kafling DKI, Cipedak, Jagakarsa. Kamis 14 November 2024, wilayah 10 Onom, A. Keluarga Sintua Timbul Lumban Tombing, Tonggo Boruhuta PA SPD, B. Keluarga Christopher Lumban Tobing ST, Matricia Sylvia Boru Sitindaun SE, pukul 10 sia 30, Jalan Jeruk Raya, Gang Musyawaro, nomor 80 sia, RT 10 Tolu, RW Sada. 5. Kamis 14 November 2024, wilayah 10 Sada, keluarga Insinyur Rustam Silain MSC, Roli Boru Sirait, pukul 10 sia 30, Jalan Kebagusan Opat nomor 20, RT Sada, RW Opat, Kelurahan Kebagusan, Kecamatan Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Onom, Sabtu 10 Onom November 2024, wilayah 15, keluarga Imer Setumorang, J. Borusitorus, pukul 10 sia 30, Jalan Dahlia 2, Beji, Depok. 2. Ibadah Puncak Tahun Okumene Inklusif HKBP Distrik Walu, DKI Jakarta. Ibadah Puncak Tahun Okumene Inklusif HKBP Distrik Walu, DKI Jakarta, naeng di Patupa, di Ari, tanggal Senin 10 Sada November 2024, pukul 10 Onom, Sahatu 20 Sada WIB, Inganan, Sopo Bolon, Sopo Marpikir HKBP, Jalan Damai, nomor Sada, Cakung, Jakarta Timur. Peserta undangan, pelayan penuh waktu, dohot pendamping, pendeta pensiun, dohot pendamping, Inas Harfat, perwakilan Huria, 5 halak parhalado, manang jemaat atau Huria. Tolu, bantuan pangurupion tu pembangunan rumah dosen STGH di Seminarium Sipoholohon. Di hari Minggu Sadarion, Minggu 10 November 2024, di Parmingguon, pukul 7, 10 walu WIB, Patu Pautado, Papunguhon amplop Ima Tupak, Pangurupion, pembangunan rumah dosen sekolah tinggi guru Huria, STGH, di Seminarium Sipoholon. Amplop Boima di Pasahat, Dung Sidung Parminggon, di Jolo Pintu Gereja, di Inganan Naung di Parade, Talehon Ma di Bagasan Sian Lasni Rohata. 4. Open stand laboratorium klinik Prodia Pasar Minggu. Di hari Minggu Sadarion, Minggu 10 November 2024, laboratorium klinik Prodia Pasar Minggu,
patupahon open stand na maringanan di samping gereja masuk gereja, ima pemeriksaan kesehatan untuk medical check up, dohot diagnosa penyakit tertentu. Sian pukul pitu 1.10 sada WIB. Tuaka jemaat nanaeng memeriksa kesehatan, nah boi ma mandaftarhon diri. Nomor 5, surat Parmahanion ni Eporus HKBP Lao Manomonomu Pilkada Serentak 2024. Dung sidung tikting tabege ma surat Parmahanion ni Eporus HKBP Lao Manomonomu Pilkada Serentak 2024. Onom dewan-dewan, onom titik sada, Dewan Koinonia, onom titik sada, seksi Naposo Bulung. Seksi Naposo Bulung naing patupahon komsel di hari Jumat 15 November 2024 pukul 10 siang WIB maringanan di ruang ibadah gereja. Informasi boima menghubungi Nomis Nambela Dohot Devina Rumah Horbo. Onom titik sada titik 2 seksi perempuan. Kebaktian Padang seksi perempuan. Kebaktian Padang seksi perempuan naing di Patupa di hari tanggal Sabtu 16 November 2024 pukul 8.30 sampai dengan selesai. Inganan Aula Cut Mutia Buperta Cibubur. Dung sidung tikting tabegema sosialisasi sian seksi perempuan. Onom titik 2 Dewan Diakonia. Onom titik 2 titik sada seksi kesehatan Bank Darah. Mar pardomuan nanaing dibentuk ima Bank Darah HKBP Pasar Minggu Pinangido tusude ruas nihuria na bersedia dohot kerelaan lao mandonor hondara na sewaktu-waktu lao mengurupi ruasta na membutuhkan asa dilean ma data na marhite na mangisiling songon naung tarsurat di buku warta jemaat. Onom titik 2 seksi pendidikan. Penerimaan peserta didik baru. Taman Kanak-kanak TK Terangkasih menerima peserta didik baru tahun ajaran 2024-2025. Jenjang kelompok bermain umur 3 sampai 4 tahun dengan tahun ajaran 2024-2025. Jenjang kelompok bermain dan jenjang taman kanak-kanak TKA umur 4 sampai 5 tahun dan TKB umur 5 sampai 6 tahun. Tuaka jemaat na adong ianakon manang pahopu nama rumur songon naung di patorang di Gijang dihimbau asa di daftarhon marhite na makhubungi kepala sekolah TK Terangkasih Ruth Magdalena Simanjuntak SE dan Nyonya Pangaribuan Ameliana Boru Sinaga. Manang na langsung ro turuang kepala sekolah pada hari kerja pukul 8 1.10 sada WIB. Onom titik tolu Dewan Marturia. Onom titik tolu titik sada seksi Zending. Di hari Minggu 10 pitu November 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB Borhat do Dewan Marturia seksi Sending dohot paduan suara Kor Sending ni Huriata Lao mangebati HKBP Rogate Sepatan Resort Kutabumi Ima dinalaho rapak marsaor mamuji tuhata jala dinalaho mangendehon kor puji-pujian na niulohon ni amang pendeta Rijon M. Siahaan STH. Onom titik tolu titik 2 seksi musik. Pangebation Huria Sada di hari Minggu Sadarion Minggu 10 November 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB Borhat do punguan Kor Naposo Bulung ni Huriata laho mengebati HKBP Parung Panjang Resort Depok 2 ima dinalaho rapak marsaon mamuji debata tuhata jala dinalaho mangendehon kor puji-pujian na niuluhon ni amang pendeta Adventus N. Tambun STH. 2. Di hari Minggu Sadarion Minggu 10 November 2024 di Parmingguan pukul 10.30 Borhat do punguan kor Marturia
ni Huriata. Laho mangebati HKBP dadap kosambi resort kamar raya. Ima dinalaho rapak marsaor mamuji Tuhata jala dinalaho mangendohon kor puji-pujian. Nah ni uluhon ni amang pendeta Rijon M. Siahaan STH. Pitu anak lahir. Sada di bagasan di basa-basahon Tuhatado sadadak danak boru nah di hari Kamis 24 Oktober 2024 di keluarga Berto Chandra Hutapea, Ratna Magdalena boru Tampu Bolon, alamat Jalan Kalibata Timur, RT Tolu, RW 10 nomor 27, Jakarta Selatan, wilayah Sia. Hipas do dakdanaki songoni nang natorasna. 2. Di basa-basahon Tuhatado sadadak danak boru di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 di keluarga Roki Simanjuntak, Agatha Eka Wijaya Astuti, alamat Jalan Poltangan Raya, nomor 10B, Jakarta Selatan, wilayah Sada. Hipas do dakdanaki songoni nang natorasna. Tolu, di basa-basahon Tuhatado sadadak dana bawa nah di hari Senin 28 Oktober 2024 di keluarga Jonathan Pardede, Ade Teresia Boru Sihombing, alamat Jalan Poltangan Raya, Gang 5, RT Tolu, RW 4, nomor 87 A, Tanjung Barat, Jakarta Selatan, wilayah Sada. Hipas do dakdanaki songoni nang natorasna. 4. Telah lahir anak laki-laki di keluarga Sopar Peranto Marpaung, Ivana Christine Boru Sitanggang pada hari Selasa 29 Oktober 2024 yang beralamat di Komplek Polri Ex Brimob RT 4 RW 2 wilayah 11. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Walu ruas Naim Baru di bagasan Minggu Sadarion Minggu 10 November 2024 nunga di jalo gabe ruas ni Huriata HKBP Pasar Mingguan Ima Indah Simangunsong, alamat Jalan Margonda Raya, Kampung Mampangan, RT Sada, RW 10 Pitu, Kelurahan Kemiri Muka, Kecamatan Beji Depok, masuk wilayah 105. Nomor registrasi jemaat Sada 5 Sia Pitu Walu. Pindah sian anggota jemaat HKBP Kertanegara, Resort Jawa Tengah. Sia ruas ni Huriata nama ulang tahun. Saluhut ruas nang Parhalado HKBP Pasar Minggu, Pasahaton selamat ulang tahun ma Tuhamuna saluhut ruas nama ulang tahun. Hatu tubuh dohot nama ulang tahun Parsari Peon Mamukas yang tanggal 10 sahatu tanggal 10 onom 2024 hatani debata nagabe ojahani lasni rohatai dienek dosian Sada Tesalonik 5 ayat 10 walu mandok maulete mah hamu siala saluhut nai Aido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. 10. Ruas namar sahid. Tu akar ruas namar sahid. Nah dirawat di rumah sakit, dirawat di jabu, rawat jalan, dohot akan namar sahid menahun, dohonon nami ma saya dipasu-pasu Tuhataima, sude pangubation na di jalomuna. Tibu malum parsahitoni. Tatang yakon ma nasida asa tibu malum sian parsahiton. Daftar ni namar sahit. Sada nyonyage lumban tobing bonapit pulu. 2 J Simangunsong. Tolu Jamsin Simanjuntak. 4 Junianto Simanjuntak. 5 Nyonya Hutapea Samsia Boru Tagauruk. 6 Nyonya Panjai Tandu Maria Boru Tampu Bolon. 7 Nyonya Siboro Roslinda Boru Sigiro. 8 Bistok Situmorang. Sia Nyonya Tambunan Boru Sitorus. 10 Elida Boru Sitorus. 10 Soda MT Huta Barat. 12 Heplin Nainggolan SE. 10 Tolu Kesia Boru Sinaga. 14 Sintua Insinyur Ria Raja Hasimatupang.
10.5 Pesyalahi, 10.6 Agus Frangto Nainggolan SE, 10.7 Anderina Kartini Borusiahaan, 10.8 Insinyur Oka Arwan MBA, 10 Siah Nyonya Situate Siahaan L Borusiagian, 20 Nyonya NOP Sihongbing Boru Tagalung, 20 Sada Nyonya Awe Siahaan Boru Panjaitan, 22 Hotman Siboya, 20 Tolu Nyonya Sitorus Binur Boru Manurung, 24 Daulat Tahir Napitupulu, 25 Nyonya Sintua E Lumban Tubing Tiar Boru Pasaribu, 26 Nyonya Munte Berliana Boru Manulang, 27 DH Samosir, 28 Nyonya Situmorang Boru Simarmata, 20 Sia Nyonya Hutauruk Boru Simorangkir, 30 Nyonya Siagian Rustika Boru Parapat, 30 Sada Nordin Manurung, 32 Nyonya Hutauruk Boru Simanjuntak, 30 Kevin Siregar, 34 Dr. Andes Marsaka Puta Barat, 35 Nyonya Simamora Boru Simanjuntak. Tikting naso jinahahon dohot parhepengoni huria boima tajaha di tikting naung di parade huriata. Songonima tikting dihita di bagasan saminggon. Talanjut ma manjaha surat parmahanion ni Eporus HKBP laho manomu nomu pilkada serentak 2024. Huria HKBP, Huria Kristen Batak Protestan HKBP. PA Raja Tarutung 6 November 2024. Nomor Sada Tolu onom garis miring E10 garis miring 10 Sada garis miring 2024. Hal surat parmahanion ni Eporus HKBP laho manomu-nomu pilkada serentak 2024. Mandapoton nah ni haholongan. Sude ruas ni HKBP marhite amanami inanami pandita resot di inganana B. Asi ni roha dohot dame nasian debetama na mangaramoti hamu saluhutna. Pinuji ma debata ama parasi rohai alanunga tulus bangsota patupahon pemilahan umum di hari 14 Februari 2024 nasalpui. Nunga diojakon B aka wakil ni rakyat di tirket kabupaten atau kota provinsi nang pusat P. Nunga diojakon B panggonggomita di hari 20 Oktober 2024 ima amata Presiden Jenderal Purnawirawan H. Prabowo Subianto dohot amata Wakil Presiden Gibran Raka Buming Raka. Hombar tutonani debata tuhita huria toktong ma tatanyakon Presiden dohot Wakil Presiden Republik Indonesia rapon dohot Kabinet dohot pangurupina asal dilehon debata bisuk dohot gogo dinasida lao manguluhon dohot mangarodoti saluhut rakyat bangso dohot negarata hombar tu Undang-Undang Dasar Republik Indonesia tahun 1945 dohot Pancasila di negarata. Dohot ma tatanyakon aka uluan dohot ruas lembaga negara na asing ima MPR, DPR, DPD, dohot Mahkamah Agung asa denggan mardalan negarata di bagasan uhum dohot demokrasi nang hak asasi manusia. Saya dilehon debatama tusude partogiata rohana marhabiaran mida jahoba jala di paholong manasida sian roha diri dohot pangahution baliksa di Palumehon jala di Patogu marohana sida manarihon sandok rakyat Indonesia so marimbar anggiat ma
boi tatuju sita-sita ni negara ta gabe negara na maju di tahun 2045. Ima uju 100 tahun baksota bangso na merdeka. Hombar tu konvensi ni HKBP 1916 bindu 12 ditikina ikon pasahato tado. Songon huria hatta panuri rangon tu panggonggom mita. Diare 27 November 2024 naroon patupawani negara tama tong sada ulan tub nabaga ima pemilihan umum kepala daerah pilkada serentak di Sandok Indonesia. Laho mamilit gubernur dohot wakil gubernur, bupati dohot wakil bupati, suang-songoni wali kota dohot wakil wali kota. Hombar tuhuria ni debata disuruh dohita akana porsia asa manarihon dohot makarihoton hadorahan dohot hasonangan ni huria parmiata B patudos tu Jeremia 20 sia ayat pitu alani i masa rikot situ tu do pilkada serentak 2024 on di bangsota laho mamilit dohot manopoton aka uluan daerahi natung balga si susu situtu pakornana di hangoluan ni masyarakat di tiket kabupaten kota nang pe provinsi pe. Songon eporus ni huria HKBP songon eporus ni huria Kristen Batak Protestan marhiteon hupasat mahami tusude ruas ni HKBP piga prinsip namangihut sitio pota laho mandohoti pemilihan umum kepala daerah serentak 2024 ima parjolo tatanyakon ma pemilihan umum kepala daerah 2024 serentakon asa mardalan di bagasan lasni roha hadamehon hatigoron haretaon rahasia bebas dohot haluaon sian biar paduahon tasigati jala tasulikitima sadenggan-denggana bagas ni pangarahe dohot pangulaon ni aka calon uluan daerahi tapilit ma calon naung taruji dengan sejarah pangulaon nang hadiriona dan holan alani aka janji kampanyena patoluhon songon ialakoni debata dohot sisiani Kristus hita tapaholang madirita sian sisip manang politik hepeng, politik hadirion atau identitas, dohot sian politik mambola-bola hita sendiri nang bangsota Indonesia. Paupaton sude mahita naung na mamake hak pilit B, jala itapni na tarbahen dohot mahita gabe sitendangion na independen dohot netral di aka tempat pemungutan suara TPS na jonok tu inganata asa denggan jala sitong proses pemilihani palimahon tatangyakon mah dongata ruas ni HKBP na dohot di bagasan konstentasi pilkada serentak 2024 on asa tutu situtu nasida gabe sira dohot panondang si boandame si tindangi hatigoran dohot parhobas ni masyarakat tambana laus hamuma au pasahat namangihuton diganup pemilihan umum adong do natar pilit adong do nasotar pilit tahalason ma ala adong na adong parsidohot di pemilihan umum ini natar pilit tajakon denggan nasotar tarpilit tajakon matong jala tahamuliatohon ma parsidok na nasida tanyakon ma natar pilit asa dipasu tuhata nasida mangulahon uluana jala nasotar pilit iasa dipatau tuhata manguduti ngolu nasida di bagasan pangarep motioni tuhata di papir tondi nasida mangado pisah
Song ini mah pinasahat surat parmahanion lao manomo-nomo pilkada serentak 27 November 2024 naroon. Setong ma di ramoti debata bangso dohot negarata Indonesia bahen sangap di duarna. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan. Saat ini kita akan melanjutkan sosialisasi dari seksi perempuan. Dipersilakan. Shalom, yang kami hormati Amang Pendeta Dr. Plaston Simanjuntak, Amang dan Inang Parhado, Amang dan Inang Jemaat HKBP Pasar Minggu, dan adik-adik Naposo remaja yang kami kasihi. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan karena atas kasih-Nya kita bisa berkumpul dan beribadah di gereja ini pada saat ini. Amang dan Inang, saya mewakili dari seksi perempuan Huria HKBP Pasar Minggu ingin menyampaikan dan menghimbau kepada kita semua perempuan HKBP Pasar Minggu bahwa kita akan mengadakan kebaktian Padang yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 16 November 2024 di Aula Cut Mutia Buperta Cibubur pada pukul 8.30 sampai dengan selesai. Bagi para Inang, para puan HKBP Pasar Minggu yang belum mendaftar dan ingin ikut, boleh segera mendaftar kepada Sintua wilayah masing-masing, kemudian juga bisa melalui koordinator perempuan wilayah maupun dari pengumuman KOR. Tema kita yaitu persatuan dalam kerendahan hati dan kasih yang diambil dari Filipi 2 ayat 2 dengan subtema seluruh anggota seksi perempuan HKBP Pasar Minggu berkontribusi untuk meningkatkan dalam kasih persaudaraan di dalam Tuhan. Dress code-nya adalah atasan putih, bisa pakai t-shirt berkerah atau blus dan bawahan celana panjang. Demikianlah informasi yang dapat kami sampaikan. Kiranya acara tersebut boleh berjalan dengan baik dan lancar, dan kami memohon doa dari seluruh jemaat agar acara ini bisa berjalan dengan baik. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Diuduti ma Ede puji-pujian sian kor marturia dukoni kor amasion.
Maradehita tuhut tapasahat peleata peleasada A do peleasada B. Sarung
dameni debata nasumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Uriani Tuhata, ucaha mahatani debata, nagabe jamita dihita, Huriana sadarion di minggu pa-24 tondung Trinitatis Huriana HKBP Pasar Minggu Jakarta. Tersurat dui sian Evangelium pada narobi raja-raja parjulu bidu 10 pitu sahat rodi 10 pitu ayat pitu sahat rodi 10 ucahama tapai huti hukma di bagasan rohata. Si Elia disarpat dungi marhira setahun lelingna marsikma sungai ala suada robe udan ditanoi. Dungi Roma hata ni Jehovah tu ibana songonon borhat maho laho tu sarpat namardonok kon Sidon maringan disi maho idama nungahudokon sada paropuan nama balu disi marmuduho. Dungi borhat maibana laho tu sarpat jadi dung sahat ibana tu harbangan nihutai idama adong madisi sada paropuan nama balu namar sobas-soban. Dungi jujuma si Elia madok tunasida ua alap diahu aiki otik di bagasan tabu-tabuon asaminu mahu alai dung laho nasida naeng mangalap juju muse ibana madok tunasida songonon ua buat diahu satopik sagu-sagu di bagasat tangamu. Alainin na parupuanima, songon sitong na mangulu Jehovah debatam, dangadong sagu-sagu diahu nanggosada, daholan itak sapohul di bagasan hudon, akup ni miak otik di bagasan guri-guri, jala idama, namar soban-sobat doahu asalaho ahu paulihon itaki diahu dohot di anakku asamangan hami na dua dungi maatema alai ninna si Elia ma tunasida unak ko mabiyar laho maho bahem ma songon nanido alai pauli diahu jumolo siani sada sagu-sagu na met jala buan tu ruar diahu dukpei asa pauli diho dohot dia anakmu ai songonodo hatani Jehovah debatani Israel ya itak na di bagasan hudon dangolo sudah ya miak na di bagasan guri-guri dang jadi marsik pai majupang ari haroro ni udan tungoson ni Jehovah tu sisik ni tanoon dungi lahoma paropuani di bahem ma songon nanidok ni si Elia gabe mangan nasida nang ibana nang paropuani
rodi isi ni jabu na ari-ari. Ia itak na di bagasan hudon dangolo sudah, jalamiak na di bagasan guri-guri dangolo marsik, hobart tuhatani cahuba, naung pinabuana hian marhite sian si Elia. Ima sahatna. Molihat ma dituhatta. Horas ma dita kamang inang. Kalau belum kenal maka tak sayang. Norma umum duit kamang. Ditarap alak Batak. Jolu tinitip, harus ditip tahe sanggar. Tata debe sanggar. Posro aku, tata debe sanggarom. Palagi orang korai tahu nak kanang ama mabayan piket ni pidong ate sanggar. Saya taluludo sanggaron na jago. Yator dapat roto ang kapidong lotay. Ayaw pe sanggaron ni hulay sumuni. Ido. Jolo tinitip sanggar nina asa binaen gawe huru-huruan. Jolo sinukum marga asa binoto partuturan. Ipe norma na umum na dengkad doi diita alak Batak. Sa sitong na di Bibil tau pe mulota jahay akabukui jolo isay patadahod do diri na ise. Ise na manurati. Na tumakas so si Lukas marupani tu si Theophilus na pistari. Au doon si Lukas ne manatong kan. Asatong takas siya dia haborhatan ni barita na uli. Si pasahaton na itu si Theophilus na sangapi na pistari. Padita plaston si majutak. Ido guarhu plastoni sebetulnya marharuan sian hata Batak lui sian palastor dido sa sitong nai ido asona keredot tong kan plastoninna arong tiki sekolah di Amerika ini bahasa Gorik kata Greek doninna daw atana luar biasa idu iniku ahai alak Batak ngayaw sian Indonesia danggo pe ikolau do tu sia saya tadaw alak Batak niku. Jadi palaston na tuatui guru huria teke seorang au disebut tuon di Baligi. Pagaran ni Gereja Bolon Baligi. Guru huria ma na tuatui. Alai sangama disiak kesempatan guru huria satu tikion masa dui gawe padita naik kelas atong kan. Jadi bapak kon gawe padita bekas guru huria mah bapak kon na iguari sonari padita begu bekas guru alaido bekas guru padita begu ido noeng dihita HKBP padita begu ya tong inat tong kan kapadoha songoni ba buido gabe silap buido HP alai kosdo anggo sa sitonga. Jadi 32 tahun maham yang mangula so padita ni HKBP ang gaudang padita bigu daw sian STT doaw marsikola saat huduti itu akan mangihut. Jadi pasu-pasu Tuhan itu hami ro hami no yang dison na marsiol-siol lo hami nyadak kiado be hami ro turiat tanda bulunon. Ala nga sa tarbarita hurian na bulunon. Sa masiol rohaku na yung marjamita tuson. Mulai dok pasar minggu sa itor berenggo model di Gereja Ton luar biasa. Sahak mahami nak kening budi tika-tika rohape di bayan Gereja na rohaku. Au wingo dohir pudo itor lande tong bidang aka pargudungan na rupani. Alai ba tuani ma roiba ngabinoto be. Sungod dia ma letak pargudungan ni HKBP Pasar Mingguon. Jadi namar siol mardalani do hami rapdo hami noeng doho inata dison boru munte do boru nerajai do rapdohot boru nami pangguaran do helanami marga sagala nasida marhuria di HKBP Kapuk Tengkareng. Jadi baru seorang di pasu-pasu Tuhani poso-poso bawa di anak anggon di Bogor do nasida tinggal. Jadi balas roha
Leon di Palumeho tuhani siucok, apalagi gabe pangguara no muse, anggo boru pangguaran boru rap do haminoaing, anggo pangguara pahopu ba dang bui hadir. Ay mar 2 minggu dope nang sorang. Jadi kamang inang ido kami naroon 22 tahun marhubas lilingat di Piaraja kami marhubas. Olah 2 resort sanga huhubasi kami sebelum pensiun. Ima HKBP Bandung Barat. Nah di Bandung dungi HKBP Sudirman, Resort Medan Sudirman. Molodang lupa ingot tu di tahun 2010 menang 2010 pitu do seksi lansia naro tu HKBP Sudirman amanginang ido tahi natur hamu sian Jakarta marbus dur hamu alai sia torus iliati hamu tau toba tutoba sahma parpudi tu Medan Sudirman siadima hamu markopal habang mudak tu Jakarta idora muludak salau anggo disi aktif de piau disi pajuk panggu kita disi di Kuryat Sudirman. Jadi ba pensiun mahami di tahun 2010 pitu. Jadi ngadong pitu tahun kami nong pensiun. Jadi los di Medan do kami tinggal akamang ina. Jadi holan mengurupi pimpinan do godangat tikinami di Piaraja. Staf ni Vurs, staf ni Sekjen. Dungi bada ala jonok hiba horua akasonido di huriat tahun. Kota umum songoni ala jonok baga bedi tada bayi patongosi marsikola tu luar negerian. Ido to. Bada potam maiba. Ido. Sangado arong pimpinan ban rata pukul rata alai do syarat ikut lulus TOEFL. Ala TOEFL itu adalah persyaratan minim. Ikon akka hak padita nau sekolah tu luar ikon jolo lulus TOEFL lah molodang unang makirim lau tu luar jadi deba balana jo ibereng ya, karena jonok tu api moho pase jadi idon jadi bain hitongos tu Australia hitongos tu Amerika songoni mon lalap mau di Piaraja dung mula sian persikolan semua hoba stokin lain na lamu se semua hom se ba takku poina nya sai ujung unang be di pusat biau opung ni oma asi marwani opui bama ba ucalot temba juga gawe pareses niku gawe pareses mau di tahun 2004 sa 2000 ido nama son jadi ba pinarsitaron yan asasah nang kepala tu pimpinan kan ngatar sungon nabi nereng nyatusan huriat tahun dungi mar sikola iba ba dia madohonon ala dia HKBP gudang gusaingan jadi dak tolap suarai ido tarong no tolap atong jadi olak ni padira sok matong ipe las marwaku di situ kan ai bapakku pe padita bigudu ayau mo nga usaha tau gawe pareses nanggo pala sa sornop sa periode ipe ngai bane ngajagoi ini luar biasa Tuhan ido jadi etor tu Bandung Barat mahami parjolo baru tu Sudirman dungi pensiun mah ido kami akamanginang lasrohaku molate madihamu boy lumowi itu hatta dia partikianon jong au di jolo muna pasahaton hatan itu hani molate nang di paditata pandita resota mengalio partikian naleton tuhami akamangina jadi salinai horas marita saluna luar biasa do turpuki nak kini ingat dia kamangalea ka inang majo sukun dia pistel doho evangelium inang ise sosok na diangkat ni tuhatta tuhita sadariong ise na paropuan na mabalu nak pola mangui buru johita kamate ala tiruad do nasida di naduai paropuan na mabalu disarpat paropuan na mabalu narotu bagas joro pilihan nai si sapeseri si 2 peseri tung makatai do tuhatta Yesus di si makati dakon odo na gubudang dia pistel tai
Wah, sagumudo ngati. Ala dilehod di pelehod do marhite si dua peseri sudi nguluna idot to. Dohot sudi nguluna lapatanna aido na marga di Tuhani nguluna ido dang peserne dang sinamoti. Ido banay dokon nyon akan nagudang-gudangon palian akalubi na doon ay dang dohot nguluna ipasahaton inna. Persoalan itor tertantang go pikirata di paduhan itu hati itu. Sungnidu itu. So nari dipilit ibana sada perempuan nama balu lau marmudu-mudu naposona si Elia luar biasa. Marmudu-mudu sada perempuan nama balu napogos ngata bigi hola 10 nama itak na inina. Luar biasa do. Jadi aku amang inang na mangulu dohita no aing songon huria na mardalan na mamulus dohita di partikian nalam tumajuna itikitaon na soya masa era sonon peradaban ni hajol maun sebelumnya aka parbinotuan ilmu pengetahuan nama cai gudang lam tibo na mengandalkan utuh-utuh dohot logika berpikir. Kemampuan ni supremasi hajol maun na tinopani debatai nungatai da sonari. Dala bui dupi utibo siani manang songo dia may haduan dang taboto. Mulai dok ai nuaing artificial intelligence iman nuaing na paling mutakhir jolo bui dipakai halak marporang manebak isi lomona di dia bui dapat ona tebak di mana teh dang kiarungi sunguni dok pisonari anaing ro bui binigi barita DNA nama identitas ni DNA ni jolma nama disidik diidentifikasi di dia DNA on maringana bui ditebak bahana mah sunguni artina mabai jolmai lam tibo super pengetahuan na ujung na makamanginang gabe tersisih ma Tuhani idatong tergusur ma Tuhani sian hajol mau ai budu jol ma hape ma basudin ai hapul adong Tuhan itu apalah rupanya sunide musin kan gudang makana ateis au menarik gulala mulu isido guarni DJ wakil presiden Amerika wakil presiden si Trump si DJ Dani warna ateisiad di mana apa dokter pelit gabe wakil presiden gabe Katolik gimana oke lah baguslah itu bak Katolik betaho asal mah di bagasan Kristus ya tena anggo so pola saya kutuha KBP itu memang hebat doh KBP on nah di sosi ayah agama minah KBP itu kan sialang botarin dari batahalas sodi lapatan nanan yang dohono nakamanginang belgado tantangan tadupi dingulu son naporsea lam tumajuna peradaban apistaran di portibion aka gadget dia sudi buidu hita jolmai lam madau sian haporsiaun buidu haporsiaun gabe lam kerdil ala jolmai ngalam bui mangatur nguluna odo mangatur sudi ninna rupani dang nama dok asa unang taparsi ajari ngoni mulo soni do ape na daong ko parsi ajarat tu. Mari kita HKBP, pikirkan generasi muda kita. Mau jadi apa mereka? Dikuasailah ilmu itu. Tidak toh. Harus. Bari bebeltai doko tuhori dipodei, tuhori habis taranina. Sian nasa nadong diho. Mari kot ni habis tarani di akka naporsia di Tuhan ni. Alai alasanna buhado persoalan mau ludung jagoi bana buha diingok dobe Tuhan ni, itu persoalan itu. Manang gabe Tuhan itu ujah ni habis tarani di bain, anggui ngai bana beto. Ai pakeon na mai lao memuji Tuhan ni, mermulia Tuhan ni,
ala gudang bui bahenonna, ala napis tarimana, ala pakar mana, manang pakar di bidang dia pi, bui direkrut di mana, di pahebang akan narendah gabi akan namarutu-hutu, gabi akan marilmu. Mo kamang inang atik pesoni terjadi naneng doni jamitau tuhita toktong do di parmudu-mudu debata akan aporsiai. Omma mololupa haporsioni badang diok be na debatado na marmudu-mudu ibana idutong. Jadi akhir ningulu naso di parmudu-mudu Tuhani bahamang ko waduh. Ido pastina. Alay akka na marojahat tu Tuhani manang songodia pe kondisina na mora na berpendidikan na sedang-sedang menengah ke bawah mulu toktong imana marhaposat Tuhani. Tuhani kalas niroha hada meodo dinguluna ido marhaposan Tuhani tu pengaturan ni Tuhani di nguluna alanido naing dipaingot tita marhite turpukon di parmudu-mudu Tuhani do hoinang hita amang ganup sude remaja akan apa sebulung di tonga-tonga ni gelombang peradaban hamajuni portubion asa unang gabelari menirpak kita di parmudu-mudu do hita di pajongjong huria di portubion asa huria paingoton akayanakon keluarga sude asa toktong hot di haporsiona lamtang haporsiona jalekon nang pakion ni Tuhan hita gabe akan aposona laho marmudu-muduhon portubion imusidot to songo paropuan na mabalu na di sarpati dipakai Tuhani ibana laho marmudu-mudu na posona itu luar biasa. Buhay baik Tuhani marmudu-mudu si Elia di jolo ni turpuk tahun di topi ni sungai Karit di bariba ni sungai Jordan tusido ditabunihon Tuhani si Elia dung berhadapan tajam keras si Elia dohot Raja Ahab na soripadana si Isabel na jahati na jukati ala songoni hatani si Elia uhumon ni Tuhani ma 3 tahun ono bulan dan rohudan masama ari logo ahado guarnei teheno yang di belakang anon wave heat na masa panas di daerah Asia sahat do tu hitau manigai sahat tu aka sesuanan anggon habis do martulu tahun tong dakola sesuanan mate do aka dorbia dakola dorbia do jol mamar matean itu asatung diboto si Ahab isi do namar huaso di Portibion. Asing gope aka persoalan nahya berhadapan si Ahab do si Elia do Raja Ahab. Nadi perhadapan 400 aka panurirang bal ni Raja Ahab 450 aka panurirang serah bal ni si Ahab. Maradopon maralon olan si Elia patuduhon debatan isi donasito ba redep sudieto ngaka bali ipatudu ma jahubado mengalusi majalo pilihan ni si Elia buktina debatado na mangudu debatado na marhuaso debatado na mangatur sudi nguluon terakhir ma nyon ari logo rangga halio potir di bahan Tuhan itu ibana. Jadi nari tabunihor di ibana tu sidon tu sungai Karit. Ala dong bejol ma si suruon di Tuhan ini tadi mah pidong sigak di bahan mengatur menaruhor nak karoti. Itu benda saya masa di hita sedia wo hai ni nita itaruh pidong sigak bah nita
Sebetulnya daun dia holam marhiti pidong sigak Tuhan itu. Gudang cara biar Tuhan mengurupi akan aporsea. Tak kolam pidong sigak. Jadi orang selala pidong sigak itu kunete. Kolam nadi sungai karit dui dipakai Tuhan pidong sigak. Anggo di sarpat bang parupuan na dulu dipakai Tuhan Di jolo ni parupuan sarpat nunga tabigi nak kening. Songo dia nama saya. Rikot na mangolu si Elia na poso ni debata di tiki bersamaan rikot ni parupuan na babalui lahomangan atik pesanggomak nama itakna dungi matema kan itu persoalan ini kritis ni ngului alai songo dia masih Elia songo na poso debata madok tu ibana ulu baima songo na hidok mi inang paulima itaki gabe sagu-sagu baima miyaki ale perjulu upang ido siak ko inang baima jo perjulu bayan sagu-sagu na me pedia sian itak mi sagu-sagu na me taruhom majoi perjulu tu aku dungi baima diam wala ido hatani si Elia na menarik di si ay parupuan na mabalu na disarpat sona halak Yahudi dan halak Israeli halak Libanon sidodui naso nama Porsia di debatabal dan itadana sida debata Yahweh alai ditada Tuhan itu sudah hajol mau ni nape na Porsia di debatabal ibana manang istilah kafir ibana istilah narupani ditanda debatado sifat-sifat ni parupuan nama baluon ba tidak mah di huta sarpat di kondisi nasoni ditanda Tuhan di parade ibana laho mengurupi naposona jadi boto Tuhan itu manang di dia kita bi itu nang kulo manang di bagas tadi dia pisude manang kondisi apa na tarupi marsahit manang berhasil makmur dia sudah menderita kasdo di ida Tuhan ditanda diidentifikasi lubi sian AI natado onak kening artificial intelligence panadaw ni dewata tu sudah natinopani danga dong na mangodingi hita paholipok kita sejulun dewata manang di dia pe hita maringanan tulus ma halongangani kamang na menarik boru parupuani na naing nagawit teladan di ibana adong manang piga-piga na taida ima dia orang yang terbuka seorang parupuan yang terbuka perempuan nama balu mengatakan apa adanya kehidupannya holanon nama dihami si sautikon jarang gua halak songi membuka diri apalagi di tikor dahulu tapi dia orangnya seperti itu personality yang begitu jadi ada potensi yang baik yang positif di Tuhan di ibana napaduahon menghormati orang lain nakpadida si Elia orang asing alai dijakon dilayani itu pribadi seorang parupuan nama balu na menarik juga itu nabui tacata dugi napatuluhon olo ibana mangulahon Porsia ibana mangulahon hatani si Elia itu walaupun Elia Tuhanna debata Jehovah ibana debata bal alai disuruh de si Elia mabaya songoni diulahon ibana di sido keluar biasaan ni parupuan nama badui saya songoni masuk de parupuan nama badu di huriat tahun kiamangate nangate siap orang yang terbuka bagi Tuhan gabe dipakai Tuhan ini ibana
Balabuhama hita kana porsia, musido to. Labuhama hita na mangoku Yesus Kristus do si balua hita. Harus melebihi dari situ. Asabui hita dipakai Tuhan. Hatani si Elia, tonani di bata, itak sapuhuli dang marna sudah. Songi nang miak isautuki dang marna marsik. Alani meluah nang parupuani sian ancaman kematian, meluah dohot si Elia sian hamatean haleu potiri nasorongiwe si pangano. Ala di pasu-pasu Tuhani parupuani. Allah dia mau berbagi walaupun stok terakhir, logistik terakhir, masih dia mau berbagi penghidupan ni si Elia. Baik ma sagu-sagu namek ma baik, namek tipe dia. Dari yang sedikit yang kecil itu dia masih mau berbagi sama Elia, seseorang yang baru dikenalnya. Itu luar biasa itu. Anggo di pemikiran ego hajol maun itu marhali-hali namanya. Tumago do imana mangalutuk pani ba mate selesai. Baho mau urusanmu ba. Mate ya horo persoalaku yona. Ala itu ngeledo. Itu kan luar biasa itu. Ima holong. Mulona di hari Minggu idu jamita di Itatia Kamanginang. Haholongi ma debatam sian nasa roham sian nasa ate-atem sian nasa pikiranmu sian nasa gugum. Dan ikut sudero totalitas ngolum maka holongi debata puasa ala sian debata dui. Ikut pasang apa mu debata mar hite-hite sudai potensi nadong dan dioi sojol ma. Ido dungi haholongi dongami dosto dirim nin sonari dipertajam so dia donedok na makaholongi dongan dosto dirim di paem mateladan son sada parupuan nama balu apa itu mengasihi sesama itu bahkan stok makanan yang terakhir dan dia akan mati dia juga masih mau berbagi kepada Elia supaya di situ ada pengharapan. Jala di situ masa halongangani di situ campur tangan di Tuhani. Duksoni masa patar ma Tuhani mangula. Dang marna sudah miak, dang marna sudah itak makan terus beres. Mulota jaha udut ni turpuki marujung muse dopi anak naik muse, anak ni nama badui. Itu kan alai di pangulu si Elia do muse anak naik. Jadi soni ma lu keluar biasaan namasa na di huta sarpat pola di baini gabe sada teladan contoh di ngulu ni hak Kristenon di sudi di Portebion tirulah dia soni nang paropuan na balu na pogus na di bagas jorei na mangaleon sadok nguluna sian na sanadong di bana pasahaton nguluna tu Tuhani aidu tutu dipangido Tuhani tu hita asa gabe ganup na porsia ikung gabe pilihan na mangulu ido pilihan na mangulu dan perpuluhan be ngasal pu perpuluhan alai na porsia ikung gabe pilihan na mangulu lapatan na ngulunai sudi ikung gabe pilihan di Tuhani ido to. Kapan dan dimanapun kita melihat seseorang membutuhkan bantuan, ingatlah perempuan janda ini agar Tuhan hadir di sana. Asa parnidani Tuhan hita di kondisi ini. Asa mewakili Tuhan hoinang di keadaan ini mengurupi siapapun itu. Asa hadir Tuhani marhite-hite ho amang di kondisi itu apapun tu siapapun itu asa taruli berkah torok halak
marhite-hite akka naporsiai. Kamu amang inang sianima idota songodia debata laho marmudu-mudu hita di ngulut tahun. Ikon naing pos rohata. Atik peso taidei Tuhani. Ale ko taingok do dia hadir dalam diri kita. Di sada Yohanes 4 ayat 10 tulu. Ise na mangulu di bagasan holong di roha debatado di bagasan ibana. Ibana di bagasan debata. Ado lapatan ni. Budu meragam buhini debata. Hobar gudang ragam mihita ruas ni pasar minggon. Ido. Mulus di hita mangulu di bagasan holong di roha nasihat debata. Mahamorau ni debata. Dak tanggung-tanggung. Wah. Adong debata na birong. Adong na botar. Adong na sawo matang. Adong na dia penampilan. Alai persyaratan mangolu di bagasan holong ni roha songon paropuan nama balu na disarpati songoni marupani di bata songoni ya bohini si Elia dia rupani paropuan ni songoni ma di bata na hadir di si di tekina adope haduan roibana na badua halion atena idona tapaima hita sudi sahat tita tusabuloni torditai alai mulu saliling di Portiviordo pehe hita do nagabe parmianan ni dewata marhite-hite gabe berkat kita tunahubaliang kepada siapapun. Asadang adong nasotar patu pa dewata tua kenapa sona sudedo manang kondisi dia di paratea-teo di mana matoras lo hapor siamu manangdang di sido. Sada wujud ni hapor siaw na matoras ima makaholongi debata makaholongi dunganna dosodurina ido. Jadi orang hapor siaw na sitong matoras mulu dang mangulahon holong ni rohai ido. Iko saurdo di lam matoras hapor siaw na lam takas mangulu di ngulu holong ni rohai ingin berbagi di saluhuna tuakan adunganna. Ada pola tula ulat tato. Tahu. Nek dengkado taronot lomok tula ulat ta dengkadui. Mulu rabu natal to kenai dak pola dia. Ai tarai matong kana denggan. Perempuan na disarpat perempuan na balu bahasa dia mah sapeltek ahte. Na nilan na itu sielia. Na sairu di jalo sielia. Dang na belga hebeng. Na manang arta dia cipanganon saporsi jumbo rupanya daw. Holani tak sagu-sagu na met-met ba. Ima bayan lihat dia. Dampaknya luar biasa. Kamang inang tukdo tangan di debata. Lahu mengurupi kita. Mulado kita nasian sipahutar manang pangaribuan taboto doi di ilustrasi kon pengalaman kon. Marsepeda mau ujuk kelas 7 SMA di Sipahutar rap dohot bapakku paditei nagabe padita resort di Onatuka. Adong 10 kilometer dauna ujui di tahun 1970-an lang-lang gopi sudi akapidus ri akasapilpil idu di si. Duk saat kami marsepeda kami masing-masing punya sepeda sian Sipahutar sama di huta Pialita. Pialitaon oma persitongan tu Onatuka 5 km. Ama-nama do pesahat tu Pialitaon namang enang. Jadi alana po sa iba ama di pudi narohat tong. Jolo mana tua-tua ya sa iba mengawal narohat tong. Sahab ma tu sada inganan hira mar 500 meter sian huta Pialitai adong madisi hau siala gude. Taboto pe hau siala gude. Iya. Akana tu na jolo mar tu koton siala gude ne dotto. Akana penukana jolo di huton na Arpudi. Jadi terkenal lo hau siala gudion. Hau na pirdui.
Itu benar tukot jago itu Siala Gudeon. Marhira 15 meter roti boni hau Siala Gudeon, awalai pas di pinggir jalan, pamulusan na balga. Tapi ternyata arong di Siloba na sedang ditapar lali situak ngilubay. Badi kejar di mana mah ternyata lali udah tolak na gabi hami mah korban. Idut to. Ala au dipudi au mah korban. Na pertama. Hatok, luba, saya nana tutui. Ulu apa? Apa ngai duit niku? Pahatok. Nah, bawa orang nina tolak, pahatok, apa itu? Apa nana tutui alternatifu jalan nama mau muse. Jadi arong ma ilmu, dak bota arong korahita ma boto ilmu losoni disuruh ma padangi ri nina, ma biarui tusi turi nina. Baitur ulu niku. Hujulani man itu on asa dibere asa au perjulo mangicir turio doho sapil pilon ibere matangguruku ngama mirong tangguruku ngadi tangguruku sudah lubai baya kok kita mah tar songgok mai mana dibuka maja senari pas pasi mau siap puri soni hatop suruh anggo ita mate mahita inna ido jadi arong go hampir 100 meter hami suruh ke hami on ahon sapil pilodo rion alayong go juga ni lubai terus do masuk menyerang tu bagasan tidak tikos dang biar HP lubai turi mulung ngamasa songoni ba sape sona habis mah hosa-hosana dua-dui ai mulu terus kami itu lubang muse hampir 100 meter terjal bah mati dulu mada sini upapia mai sona mang lamen dulu mah dia luta ala tolak be papia ibana tikini dang marisap do piau. Dang ilos do piau marisap. Alai nga marisap ako to. Ang sak kui loting. Jadi saya loting mo na ho raba-raba dang olo galak. Nanggo upapungu na masak dang olo galak. Bah. Anggo sudah alai luba sero iserang. Na tuwa piak disisa diserang sunguni. Anggo mate mo na tuwa narohak mo di bagasada. Itu. Lacarong go dapat tu matutung. Ujung mulak mau, dang dapat tu apa? Romaho ni mana? Asa martangiak kita, omma. Saya dapat dita tu ngawak korna, asa martangiak kita. Asa tapasah mengurut tu Tuhan ni, dak tabo tu biadong dalan. Ia soholat Tuhan ni nama mangalihon haluahon siak kita. Utogu may mana sa buhay hudul, marsingga ngaw yuluna, tepek nga na tangyangai satu mahami Tuhan mengadupi hamaolonon amen papiak mamuse dulu mamuse si dalaten amen hapi 2 meter omma holana do mamereng halongani ai banda dang ibereng nga piak betung 2 meter sian hapiahan na tuai adong masih sada pinus na 2 meter tibuna pinusi dang gudang na masak ay molo pinus olo do akadi rating-rating ngay marsakotan daun-daun na masak o saotik go ahama na masa di siya kamanginang lotiku nga habis miyak na sa lotingi anggo sa halion hulotingi na masa bayak ko namang mainang so dia ma hau pinusi sahira nang disiram pertalait dan gabi nangit galak gimana daw. Allah itu pudo di jalo pinusi api si salo tinggi mangului bana merbujus moto nama saya. Ayah bitar sungguh mangaka. Dia tu bitar sungguh ayah di wang ina. Ngah ngamalua kita ngakalak be tu sama niku. Atong molate mah. Pendek cerita. Balau matong luwe. Romusi udan musi. Jalan menarik dan rarat api itu na asing daun. Lasolan sisa kabonai do matutung. Dungi roudan batenang mahami mula atong. Mula satu pudian mengalak sepedaon nang tunggang langgang di si. Dan adong bisa tong silu bay. Ngajamonong. Iku merdel do bihami sahat tuhuta. Sahat matuhuta. Jolo jolo gareja do asa jabu ni padita atar do tu pudi. Tu sodo ita parjolo anahanin ikut tuju tu gareja do ita madok maleate. Olu bapa niku di marsinggang mahami di jolo ni langgatan ni garejai.
martangiang ma na itu misi. Angko silong angko. Pasah ma anak ko Tuhan. Gabi na poso. Di itu to. Ay sa taon na ito masuk na mga STT, tu Fakultas Teologi. Dali itu dalako na gabi pardita. Bay di paso-paso Tuhan hami, buhay 32 tahun, marmahani. Nga sari matua, aro warna, nga matua, nga lansia hami, do inat taburumunte, nga roak kapahopu. Jadi luar biasa. Jala porsia do, udah kola na mengalami songoni akamang inang, akahamu inang, naso adong gotik kita mabigi sudi. Orang yang sudah berjumpa dengan Tuhan dengan cara-cara seperti itu, imannya akan semakin dikuatkan. Dalam bentuk apapun itu, di persoalan apa kita diurupi Tuhan ini, kita melihat ini bukan logika lagi yang terjadi ini, di luar logika. Tuhan yang bekerja di sini. Sidot tuh. Ayah mulu saya wingoti, termalu lu pikir, waduh terjadi ini, dan mungkin, dan masuk tuh logikaku, bui gor-gor semua ini. Tahu. Jadi memang logika tei dulu dijangi hagugoni hapor syautai nani leon itu Tuhan itu kita. Ala gudang dalan di Tuhani dak kapikiran dang tuk utuh ta mamikiri songo pidong sigak ibai manurui mabuan akka roti akka jagal jut tu sielia dang tuk utuh tadi si. Ala sonima debata marmudu-mudu hita saluna asonima akamu amang enang marhite jamita hatan itu hatau di perdalanat tatuluanon sadado tak koreksi hapor syautai tahanguluhun di bagasan holong ni Tuhani gabi hitama inganan ni Tuhani patupahon akka halongangani gabe berkat kita kepada siapapun. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat made Tuhan. Nung dipakulingi ho kami tutu. Marhiti hatam na badiai na posom si Elia dot parupuan na mabalu na di huta Sarpati. Ipakeho na sida hapataramu patupahon marmudu-muduhon si Elia. Gabi buhay na sida taripar sian haleopotiri sian arilugu na mamatikani tulus akasaka marhite-hite na sida. Lasoni mahami huriam na pungudi son huriam hakawi pasar minggu. Hodo na pajongjok kunon, hodo na manadaganup mahami ruas ni huriam. Asya kodo hami, hodo mamasu-masu hami disudi aka aktivitas nami. Pasu-pasu matok tong huriamon. Baik margada akka nauli na dengan mabawor sian huriamon. Siang ganup ruas ni huriamon manang di dia ruas ni huriam milik Tuhan. Gabe hapataran nyaka berkat tunah humaliang. Ala ni holong manada holong na sian ho. Pasu-pasu matong ali Tuhan sudi akka program akka ulaun na pinatupan ni huriaon lau pahebakon sudi akka pelayanan tu akka tikin na nengro. Asala mangerbang, asala tarbarita ho marhite-hite huriam agai pasar minggu Tuhan. Jaka program-program naung hubigi hami marhite titing sadarion. Ka programnya ka seksi-seksi dewan-dewan. Pasu-pasu may gabi. Dalan nasida dalan nami lahu makatidak ko ale Tuhan nami. Lalu muwi ma Tuhan dia kadongan nami na waholongi hami bagi hami ditingin nakening. Adong akan marsahit torop, marsahit merobat jalan. Opname adong di bagas pengudihan Tuhan. Asima roham tuk gotangamu majama mangalehon hamalumon dinasida. Hodo pangubati bolonia di Tuhan. Ditada hodo ganuk nasida. Di woto hodo aka kondisi nai. Jama ma pamatang nasida Tuhan. Asta tadu di nasida di hahisaron di lasmiroha. Umbubi patugu paserep pabenget nasida manaun si taononi molo tumpe iko manau dope nasida.
huhut makirim nasida siakku oleh Tuhan. Karena olongi hami amanami inanami kaon ma Tuhan guar nasida. Amanami inanami nyonya gelum bantobing boruna 70. Amanami jesi mangucong. Amanami jamsin simanjuntak. Amanami junianto simanjuntak. Inanami nyonya tapia samsia boru tauruk. Inanami nyonya panjaitan duma ria boru tapubolon. Inanami nyonya siboro Rolinda boru sigiro. Nasonima Tuhan nang amanami bistok situmorang. Inanami nyonya tambunan boru sitorus. Inanami Elida boru sitorus. Amanami MT Huta Barat. Amanami Heplin Nainggolan SE. Inanami Kesia boru Sinaga. Amanami Situa Insinyur Ria Raja Simatupang. Amanami P Silalahi. Amanami August Franto Nainggolan SE. Amanami Anderina Kartini Buru Syahan Inanami. Amanami Insinyur Oka Ruan MBA. Inanami Nyonya Situa T Syahan El Boru Syagian. Inanami Nyonya NOP Sihombing Boru Hutagalung. Inanami Nyonya Awe Syahan Boru Panjaitan. Amanami Hotman Sibuya. Inanami Nyonya Sitorus Sinur Boru Manurung. Amanami Daulat Tahir na 70. Inanami Nyonya Situa Elum Bantobing Tiar Boru Pasaribu. Inanami Nyonya Munte Berliana Boru Manulang. Amanami Deha Samosir. Inanami Nyonya Situmorang Boru Simarmata. Inanami Nyonya Hutauruk Boru Simorangkir. Inanami Nyonya Siagian Rustika Boru Parapat. Manami Nurdin Manurung. Inanami Nyonya Hutauruk Boru Simajutak. Manami Kevin Siregar. Manami Dr. Andus Marsakap Huta Barat. Dohot inanami Nyonya Simamora Boru Simanjuntak. Saat di tanganmu manasida de Tuhan. Asi maruham nasida. Pasu-pasu manasida tumibu malum. Bui marlas niroa hami rap mamuji-muji guarmu di bagas doromon. Allah ni Yesus Kristus si hokop si palua hami. Amin. Marede mahita sian nomor 720 mamuka sian ayat sada tapasa ma peliata.
Tatangnyakon mapiliata, ali di bata amanami na di banwa gijang, hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus, hupasatami ma siyan na nileomi tuhami pilihan nami tuho, sajalo may gabi uap na khusus di jolob, paso may jala ramoti, asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaomu, ditonga-tonga ni huriam dohot di portibion, buhay ma rohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni sileo-leon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni Roham, di Banua Tungaon, songon na di Banua Gijang, lehon ma tuhami sadarion, hanguluan siapari, se samado sanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sondakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor hon madamena tu tordim. Horas Shalom Madita.